Soren-soren yo jantan betina kita terbangin condong cul tanggal 1 Januari. Cuaca nane mendung sahdui wala jarak lepas 2,5 kilo. Masih mencari ketinggian, naik muka-muka orang pedal di atas kepala diangkat yuk. Masih mencari ketinggian, muter-muter balik ngalor, muter lagi. Ojo pedal sih. Duh, kok renggang ya. Duh, pedal tenan kula. Pedal ya, wah rono pedal ya, dengaran kok pedal. Masih pedal, ditinggal ya. Wis Bali iki malah pas kepala malah masih muter bola. Saya munggah ya. Wah, ditinggal oleh gandengannya.
tengah mulon ya lur. Waduh. Yuk kita terbangin belakangnya ya. Wah ya guys ya. Saya mumpung ya, malah balik ngalar ya. Aduh, sayang kok. Acel kayak burine, udah kesuran mulu. Boleh ya, nang luar sih lagi sih, luar sih lah. Naik saya munggah. Oke, kita terbangin belakangnya, tidak keseran.